This is evidence of harassment. You ain't on my swag. You ain't on my swag. You ain't on my swag. On my swag, swag radar. You ain't Hey, on my swag. You ain't on Call my swag. me. You ain't on my swag. On my Hi, swag, swag. my name is Gigi Cunningham. And Gigi's a movie star I haven't seen in my life. I came here and say, hello everyone. This is who I am. But let's go. You want a piece of me, yeah, you know you wanna, Ooh, me like ooh, got ooh, it. Run there, run there, run, run in the city. London, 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 you with me? I'm a power, power, now. Power bungo with the boom, boom, pow. You ain't on my swag, on my swag radar. Hello everyone and welcome to the show. You know the vibes, it's the beat down. The time is 8 p.m. It's time for you to relax, sit back, relax and enjoy the music videos that I got for you. Moving no direction, like it's a calling. Been alive in the middle of nowhere. Shake the ground and burn the air. So yeah, yeah. You don't have to hold back for anything or anyone, anyone. Just on this. Lishonile nina bakalazitse lishonile emalangeni lamahle imukelana tindzaba tangensimbi yesikhombisa ntetfula ngumsakato wetitfombo lohamba embili yeSwatini TV. Libito lami nginondumiso Vilakati, ngihamba naye Nomacabiso Nkambule ngona lo mhla singene kuto ngekubuka hloko tato ethambe embili lomuhla. Libandla lelikhetho nemincele EBC latisa sive senkhundla yasesiphofaneni ngelikhetho lekuvala sikhala selilunga lephalamende mhla tinge-30 kukholwane eminyakeni losetulu. Litiko letemisebenti lemikhulu nekutfutsa lidzinga imali lengetulu kwetigidzigidzi letisihlanu temalangeni 5 billion emalangeni kulungisa imigwaco yelive lengasekho esimeni lesikahle. Umphathi elihlangothini lelibuke bathengisi ebandleni lelilawula emandla kuleli yeSwatini Energy Regulatory Authority Tekla Maphosa utsi leli bandla liseta lucwaningo ngemaphilisi lafakwe emathangeni nemafutsa etimoto lokuthiwa asita kuwonga. Tindzaba. Libandla letelikhetho nemincele EBC latisa sive senkhundla yasesiphofaneni ngelikhetho lekuvala sikhala selilunga lephalamende mhla tinge-30 kukholwane eminyakeni losetulu. Kutsi likhetho litawube libanjwe kunati tindzawo letilandzelako. Emphakatsini wakaMkhweli kutabe kuvotelwa Emnothweni Primary School, KaMkhweli Primary School kanye naseSiphofaneni High School. Madlenya umphakathi kutabe kuvotela kuMadlenya Primary School kanye naseSiphofaneni Primary School. Maphilingo umphakathi kutabe kuvotelwa khona Othandweni Primary School. Bese kuthi emphakatsini waseMphumakudze kutabe kuvotelwa eMphaphati Primary School kanye naseMphumakudze Primary School. Encheka umphakatsi kutabe kuvotelwa eSinceni Mission Primary School, bese kutsi eNgevini umphakatsi kutabe kuvotelwa khona eMahlabathini Primary School kanye naseSibethaphi Primary School. Emphakatsini waseThambothi kutawube kuvotelwa khona eThambothi Primary School. Sikhatsi sekucala kuvota kuto tonkhe tindzawo insimbi ye-7 ekuseni kudzimate kuvalwe ngensimbi ye-7 kusihlwa, bese kucala kubalwa kwemavoti. Sive kule nkhundla siyakhutsata kutsi siphumelele kulomsebenzi, siphatse tigcebhezana tekuvota noma bomatisi bebuve. Lo mlayeto ukhishwa ngusihlalo welibandla, umntfwanenkosi Mhlabuhlangeni Dlamini. Indvuna yetemabhizinisi Mancoba Khumalo imelele live laseSwatini emhlanganweni wetindvuna letibuke tekutsengiselana ngephansi kwe-Africa Continental Free Trade Area lobanjelwe edolobheni le-Accra, eGhana. Litiko letemisebenti lemikhulu nekutfutsa lidzinga imali lengetulu kwetigidzigidzi leti-5 temalangeni, 5 billion emalangeni, kulungisa imigwaco yelive lengasekho esimeni lesikahle nekufaka litiyela kuleminye. Lokucuketfwe ngumbiko walelitiko lelwetfule ephalamende ngeMsombuluko. Eminyakeni lophelile, lilunga lephalamende lenkundla yaseSiphocosini Mduduzi Matsebula lisukumise sishukumiso endlini sekuthi litiko letemisebenti lemikhulu nekutfutsa letfule endlini lehloniphekile kungakapheli emalanga langama-30 umbiko lophelele nalochaza ngalokucacako lonetikhatsi letibekiwe futhi pheceleti timelines kutsi kudzingeka malini kulungisa imigwaco lemikhulu yelive leseyibonakala ukuthi ayisekho esimeni lesikahle, kufaka ekhatsi loyo losuka emhlaleni uye enhlangano naloyo losuka emotshane uye kumathamo kuleminye. Lesishukumiso siphindze sithi lelitiko alatise indlu kutsi imigwaco elive lesebentiswa sive lesinyenti lete litiyela noma-ke i-probase litawufakwa nini noma-ke ilungiswe nini kute kube melula kuhamba kuyo. Matsebula wesekelwe lilunga lephalamende lenkundla yaseNdzingeni Lutfo Dlamini kulesishukumiso. Embikweni walelitiko lowetfulwe endlini ngeMsombuluko uveta kutsi litiko letemisebenti lemikhulu nekutfutsa lisukumiswe luhlelo lekufaka litiyela emigwacweni lebonakala kutsi isebenziswa sive lesinyenti naleyo ledzinga kulungiswa. Lemigwaco yona ifaka ekhatsi loyo losuka eSpiki uye eBulembu naloyo losuka enhlangano uye eSicunusa, kantsi ili-11 seyiyonke. Lo mbiko utsi kulungisa lemigwaco leli-11 lelitiko lidzinga imali lengetulu kwetigidzigidzi leti-5 temalangeni, 5 billion, kantsi ufaka ekhatsi naloyo longemakhilomitha langu-401 waleyo lete litiyela. Lo mbiko uchubeka uveta kutsi lelitiko belisifakile isicelo sale mali etiko letekuhlela umnotfo nentfutfuko, kodvwa ngenca yekubate kahle imali lelitiko lisetfole imali yemigwaco lemitsafu lefaka ekhatsi loyo we-MR21 kuleminye. Lo mbiko uvetile nekutsi lelitiko likhonile kutfola kwesekeleka ngetimali njengoba likhonile kusukumisa umsebenti wekulungisa leminye imigwaco lemikhulu yelive leyo beyingasekho esimeni lesikahle igcwele tigodzi, lokunguloyo losuka eMbadlane uye eSimunye ne-MR3 losuka eNgwenya uye Kamanzini kuleminye. Lelitiko letfulile nekutsi kuneluhlelo lwekulungisa leminye futsi imigwaco eveni lede letiyela lesuka kumakhilomitha lali-105, 150, kuyofika ema-200, 200 kilometers, lokubheke kutsi ibe seyiphelile ngenyanga yeNgci kulomnyaka losetulu. Etindzabeni teSwatini TV kubika Samukelisiwe Khoza eMbabane. Ngakulokunye, litiko temsebenti lemikhulu nekutfutsa seletsembise kutsi litawucala masinyane kuleli viki lilungise imigwaco lengaphansi kwenkhundla yaseManzini North. Emalunga alelitiko avakashele lenkhundla kuyewubuka simo semgwaco loya enkhundleni lobongasekho esimeni lesikahle, lokuphocele kutsi imisebenti yenkhundla ime ngoba bese kungasafikeki enkhundleni. Umgwaco loya enkhundleni yaseManzini North bese usesimeni lesibi lebese kwenta kungasebenteki, imisebenti yenkhundla-ke yema. Libandla lenkhundla-ke lingcongcotse etiko letemisebenti lemkhulu nekutfutsa kutsi lifanele isite inkhundla ngekulungisa lona mgwaco. Baleli tiko-ke lemisebenti lemkhulu nekutfutsa bayivakashele-ke lenkhundla kuyobuka simo salomgwaco walenkhundla. Lilunga lephalamende lalenkhundla Macford Sibandze litsi ngemva kwesikhatsi bakhala nemsebenti umile, bayajabula-ke kutsi litiko liyetsembisa kutsi kutawuba ngcono imigwaco ilungiswe. Sithi asikubonge lokhu, bese sinengcinamba njengoba ngishilo ukuthi bese kungangeneki ngisho enkundleni la gedeni la bowungangena. Kumcoka kakhulu kithi lokhu. Sibese ke siyahlala siyinkundla sita neprogram. Yekwekuthi vele besicele lokulishumi kwekuthi-ke kulo kwelishumi sesibhekaphi. Ngalesine sigatsakalile kokuthi besingaya eMzimnene lapha ngasesiyeni nje kubuhlungu kakhulu kuleyo ndzawo leyo, akuhambeki kusuke lapha endase Sterkstroom yoshona ledulu. Sitawubona ke litiko lingithembisile kwekuthi vele iprogram yethu siyinkundla litayisekela. Mabhalane lomncane itiko letemisebenti lemkhulu nekutfusa Nhlanhla Motha lebekamelele mabhalane lomkhulu uthe litiko litawuvele usebente lomgwaco bacale ngalesine eMzimnene. Imigwaco yeMaswati iyawubonakala kutsi masinyane nathi mali sekutholakele iyawuba mnyama litiyela, ngoba vele silitiko sesikubonile lokuthi eyi loku pho regravelisha every now and then akusasidi, ngoba nale equipment lesinayo mhlawumbe leto tinkulumba lemishini ayisenele ngenxa yekuthi siMaswati siyathi kutsi timvula tibe tinengi kakhulu kangangoba kwalimala ngisho lena lethatha imigwaco le-tar road nale gravel akusakhulumeki-ke kuyo. So ngiko kungazuthi vele ubheka le kuyakhalwa, ubheka le kuyakhalwa, kepha-ke litiko litimisele kubambisana naso sonke sive seMaswati. Uceleke ukuthi isive sibabeketelele balitiko basalungisa imigwaco kuleli. Kulungisa imigwaco yonke lapha eveni litiko lidzinga imali elinganiselwa etikitsikitsini letisihlanu temalangeni, 5 billion wemalangeni. Etindzabeni tanamuhla ngingiyani Msimbi, tithombe nguvuma inkosi Nzinisa sikaManzini. Indvuna yelitiko temabhizinisi Mancoba Khumalo imelele live laseSwatini emhlanganweni wetindvuna letibuke tekutsengiselana ngaphansi kwe-African Continental Free Trade Area lobanjelwe edolobheni le-Accra eGhana. Indvuna yetemabhizinisi Manqoba Khumalo imelele live laseSwatini emhlanganweni wemfica we-African Continental Free Trade Area lebuke kutsengiselana kwemave e-Afrika ngaphandle kwetincabekelwano. Kantsi-ke lo mhlangano wetindvuna tembuso ubanjelwe e-Accra eGhana mhla ka-25 na-26 kuyo-ke inyanga lesetulu. Lo mhlangano undvulelwe ngumhlangano we-11 welikomidi lalababuke tekutsengiselana lowacala mhla ka-20 kuya ku-23 wenyanga lesetulu. Ngaphansi kwesicubulo lesitsi tinyatselo tekucala tekutsengiselana lokuhle ngaphansi kwesikhwama se-African Continental Free Trade Area. Kulo mhlangano we-11 live lebelimelelwe nguLungile Portia Dlamini losabambe kuba ngumcondzisi welihlangothi lwekutsengiselana netangaphandle itiko letemabhizinisi. Injongo yalo mhlangano wetindvuna tembuso wekubuka tindzaba lesolotisele esigabeni sekucala setinkhulumiswano tesigaba sekucala satoke tinkhulumiswano etindzabeni temphahla nekutsengiselana, phindze kucedziswe tinkhulumiswano temhlangano we-35 webaholi bemave. Kulesivumelwano semave kuhloswe kutsi lokudzingekile kusatsengiselwana imphahla kutfolakale khona lapha e-Afrika esigabeni salapho kusakhicitwa khona. Lokhu-ke kutawusita ekutheni kuthuthukiswe luhlangothi lwekutsengiselana impahla lesezingeni lelibhekekile. Kunelihlaka-ke futhi lolubuke kusekela tinhlelo ngetimali kumalunga langemave. Lokunye-ke lokubukiwe kulo mhlangano yimibiko yemakomidi labuke tekutsengiselana, kuhlanganyela etindzabeni tebhizinisi, emalungelo emphahla lekhicitiwe nekusungulwa kwencwadzi i-Tariff Book yaka-African Free Continental Trade Area. Indvuna-ke yetfule inkhulumo lapho beyimelele inhlangano yakaSACU yemave lasihlanu lokuyiBotswana, Eswatini, Lesotho, Namibia nelive leSouth Africa. Indvuna yetfule inkhulumo nje ngoba live laseSwatini lingusihlalo wakaSACU kungumanje. Tinkhulumiswano-ke setisesigabeni lesisetulu kute tivumele kucala kwekutsengiselana kwemabhizinisi kusamele kufika emaphetselweni kwetingcoco lapho emave atawuvuna titselo tekutsengiselana. Lesivumelwano sekutsengiselana-ke sasayinwa baholi bemave ngenyanga yeNdlovulenkulu ngemnyaka wange-2018 eKigali eRwanda. Kantsi-ke kucala kutsengiselana kwaphakanyiswa ngenyanga yaBhimbidvwane nyakenye. Emave-ke langu-54 asayina-ke lesivumelwano. Kantsi injongo lenkulu yalesivumelwano kwakha imakethe leyodvwa yekutsengiselana impahla lokutawenyusa lizinga lekutsengiselana kwemave lamalunga alesivumelwano. Lesivumelwano-ke sinemkhicito longaba lokungenani lokungu-1 trillion US dollars ngemnyaka wanga-2025, sakhe-ke nemathuba emisebenti langu-14 million webantfu lapha e-Afrika. Kusukela-ke live litsatse sihlalo sakaSACU, Indvuna Khumalo yatise emalunga kutsi ingabe sekuchubeke kangakanani kuloko lokwakhulunyiswa. Indvuna-ke Kulokuningi leyikukhulumile inike umhlangano siciniseko ukuthi SACU uyatibophelela ukuthi konke lokumele kwentiwe kutawusebentwa emalangeni latako masinyane nje. Lo mbiko uchamuka itiko letemabhizinisi nekutsengiselana kantsi lobikako nguGiyani Msibi ngisembabane. Mabalane wePhalamende Benedict Xaba watisa sive kutsi ilunga lephalamende lenkundla yaseMotshwane Robert Magongo nalelo lenkundla yaseMhlume avakashele mengameli welive leZimbabwe Emmerson Mnangagwa ngekutfunywa nangekumelela iphalamende yelivekati le-Afrika iPan African Parliament. Xaba utsi inhloso yalolu vakasho lalamalunga kwetfula ngalokusemtsetfweni mengameli lomusha wale phalamende ye-Afrika umhlonishwa Fortune Charumbira welive leZimbabwe. Kuleli komiti lelisha lale phalamende live ngalinye limelelwe ngemalunga lamabili, laseSwatini lona limelelwe ngemalunga ephalamende lamabili lahambile. Umphathi elihlangothini lelibuke bathengisi ebandleni lelilawula emandla kuleli yeSwatini Energy Regulatory Authority Tecla Maphosa utsi leli bandla lisenta licwaningo ngemaphilisi lafaka emathangeni emafutsa etimoto lokuthiwa asita kuwonga. Umphathi wenkampani letsengisa lamaphilisi Nthabiseng Magongo utsi kude bungoti lobukhona lobungabangwa ngulamaphilisi etimotweni. Umlawuli wemandla kuleli yeSwatini Energy Regulatory Authority utsi lamaphilisi lokukholakala kutsi ayancedza kakhulu ekongeni emafutsa etimotolo lisawaphenya ngako banikati betimoto bangawasebentisa ngekutsandza kwabo. Bokhanza ukuthi masiwabuka lamaphilisi lamanye le packaging yakhona kude le information, kude ne data, lalamanye ukhanza ukuthi kude ngisho nale expiry date. So kwanyalo siya investigate lamaphilisi khona sitokhona kusho ukuthi vele mbamba ayasita yini kuwonga lo gasolina njengoba ayadayiswa la kumakethe. Kwanyalo kulukhuni ukuthi sithi ke bantu abachubeke bawathenge lamaphilisi ngoba le data kwanyalo kusede lekhombisako ukuthi vele ayasebenta nakokuthi ayingoti yini kule moto lotawukhanza ukuthi umuntu utawufaka lamaphilisi asebente, labanye afakwa noma ngidiesel noma ngipetrol, kusede kahle hle lokutawusikhombisa ukuthi ayasita. So kulukhuni ukuthi sisho ukuthi bantu abachubeke bawathenge. Umphathi lobuka kuthenga kwalamaphilisi kuleli enkampanini yaka-B Epic Nthabiseng Magongo uthe emaSwati angawathemba lamaphilisi ngoba lamanye amave acala kuwasebentisa ngeminyaka wa-2009. We did a thorough research and we discovered that the company name that has developed this product is Pro One. You can actually go and do research on Pro One. What they do, they are into the petroleum industry, and as well, they use EPA to approve and test their product. So we are excited about it. We've been using it and the results are phenomenal. I am telling you, all cars, be it on petrol or on diesel, all the cars. And I get more excited when I get reports from the older cars, because those cars are the cars that normally have problems. Remember, most of the people are only focusing on the fuel saving, whereas it's not only about the fuel saving, it's also about putting your car on this fuel maximizer so that it can be also be taken well off. Banikati betimotolo emaveni lamanyenti sekaphephela kulamaphilisi njengaloku emafutsa etimotolo lokunguphethiloli nadizili kubonakala kukhula njalo nje lokwenta ukuthi bangakhoni kuwathenga. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla iseMbabane. Libandla lelibuke imfundo yamakolishi akuleli eSwatini Higher Education Council ISHEC lihlangene nabaphathi bamakolishi lapho bafundziswa khona ngemigomo lebuke tifundvo lekumele tifundziswe emakolishi abo. Umphathi waleli bandla Mboni Dlamini utsi lokhu kutawusita kutsi ticu bafundzi labaphuma nato emakolishi kube ngileto letemukeleka emhlabeni wonke jikelele. Libandla lelibuka imfundo emakolishi kuleli eSwatini Higher Education Council ISHEC liyisukumele etulu indzaba yemfundo lengekho ezingeni lemhlaba kuleli lefundisa abafundzi emakolishi lamanyenti kuleli. Umphathi waleli bandla Mboni Dlamini uchaza kabanti emhlangano lapho khona leli bandla lifundzisa kabanti emakolishi ngemigomo lengamele tifundvo kanye neticu emakolishi kuleli. Sihlaka vele lolu guide ku-developa kwema-programs kutsi ema-institutions ethu, ema-universities, ema-colleges, TVET institutions akhone ukuthi naka-develop i-program. Atikhombise letimphawu letifunwa ngumhlaba kuma qualifications. Lokhu kwanamuhla ke sekucedzela ke lesayitli ukuthi asibe nalo ke loluhlaka lekukhanya ukuthi sitawulisebentisa ekurejisteni lama qualifications lesithi ngema guidelines. Lama institutions lakhona nje namhlabuka lokho, ngoba sifuna ukuthi nasenta letintfo ema institutions abe akhona nawo abona lokho ukuthi kubhekekeni kuwo, ngoba ekugcineni kwako konke vele sibheke ukuthi ama institutions akhiqidwe lawo ma skills nema competencies lafunwa live, ema competencies latawenta ukuthi umntwana aphuma versatile, akhona umntwana ukuthi asebenzise amathuba lanawo, hayi ngekucashwa kuphela, kepha-ke umntwana asebenzise nje wonke amathuba, ngoba le mfundo lekhona nyalo ithi umntwana akasebenzise wonke ama-opportunities lakhona ekuthenini akhicite akhone ukutiphilisa, hhayi kuhamba afuna umsebenzi. So-ke ke kubuka leto tinshwana leto nje ukuthi sisabuka imfundvo yethu ukuthi intshintshe iye la khona onke amava abheke khona ekuthenini bantwana bakhone ukuthi babe versatile, bakhone kukhicita. Umphathi welikolishi leCalvary Theology College, Dr. Absalom Muntu Dlamini, uthi lamakolishi ayayothabela lesento sa-ISHEC sekucinisekisa ukuthi bafundzi banikwe imfundo lengiyo kute batawuphuma neticu letabavulela ematfuba emsebenti emaveni emhlaba. Kunema-weights, usho amagama lolokufundzako lapha, le framework, le qualification yakhona inetisindvo takhona, bese kuyabukwa ke ukuthi lokho kuyalunga yini. Lapha sibalekela nokuthi lofundzela angemukeleke engcenye, akahamba kulamanye amava afike emukeleke, ngoba le framework yala kaNgwane seyentiwe kangangokuba isezingeni lemhlaba. Lo mhlangano ngeyona tinhlangothi letemfundo eveni laseLesotho lapho khona atocosha acosha ukuthi tingaqiniswa njani temfundo kulela live. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla, nginathanda kuhle emdluli sisezulwini. Umlayeto mayelana netento tebudlova nekuhlaselwa kwemalunga embutfo etekuphepha eSwatini. Libandla lelibukela kuvikeleka nekuhlonipheka kwemalungelo ebantfu eSwatini likhatsateke kakhulu ngetigameko tekubulawa ngesibhuku nekushiswa kwemphahla eSwatini. Live lemaSwati esikhatsini lesendlulile belatiwa ngekuthula, kodvwa kusukela eminyakeni lophelile simo sekuphepha nekuthula kwelive sehle ngendlela lemangalisako. Nakuba kusede liphenyo loluphelele kuveta kutsi lokubulawa nekushiswa kwempahla kuhambisana netiphitsipitsi letibe khona eveni eminyakeni wa-2021, lilungelo lekuphila nelilungelo lekuba nemphahla lokushicilelwe emtsetfweni sisekelo welive lemaSwati kufanele lihlonipheke phindze livikeleke ngetikhatsi tonkhe. Libandla lemalungelo litsatsa lelitfuba kugcizelela kutsi ludlame alusilo sombululo nangabe kunekungevani. Lokuchubeka nekubulawa nekudutshulwa kwemalunga emibutfo yetekuphepha eSwatini uma kungalungiswa kutawuchubeka kwehlise lizinga lekuphepha nekuthula kwelive, lokutawenta kutsi kuhlukubeteke emalungelo emaSwati kuphindze kwehlise simo semnotfo. Libandla lemalungelo ligcizelela kutsi lesimo lesikhona sinemtselela lomubi ekuvikeleni kwemalungelo ebantfu eveni. Live lemaSwati alikasilungeli lesimo lesibuhlungu kangaka lesiphindze sibuyisele emaSwati emuva ngemva kwekusebenta lokungaka. Libandla lelibuke kuvikeleka nekuhlonipheka kwemalungelo eSwatini ligcizelela bumcoka bekutfola tindlela tekuvakalisa nekulungisa tikhalo ngendlela lenekuthula kute kungatochubeka kulahlekelwa imiphefumulo nekulinyatwa kwemphahla. Libandla lemalungelo licela onkhe emaSwati eme kwenta tento tebudlova letiholela ekuhlukubetekeni kwemalungelo emaSwati. Letento leti tifaka ekhatsi kudubula nekubulala, kushiswa nekulinyatwa kwemphahla, kuboshwa kwebantfu ngaphandle kwesizatfu noma kuvetwa kwabo etinkantolo, naletinye tento letifaka budlova noma kubhebhetela budlova. Lo mlayeto uvela kusabelo eMasuku longikhomishana. Inhlangano yetekulima leyasungulwa e-Asia, i-World Vegetable Center, seyinikelele live leSwatini ngetinhlanyelo tetibhidvo tesintfu letitinkhulungwane letihlanu naletilkhulu nemashumi lamabili, 5120 seed kits. Letinhlanyelo tetfulwe ngumcondzisi we-World Vegetable Center wesifundza lesisempumalanga naseningizimu ne-Afrika, Dr Gabriel Ragulema, atetfula ngumabhalane lomkhulu walelitiko kuleli, Sydney Simelane. Umcondzisi we-World Vegetable Center wesifundza lesisentasi ne-Afrika nalesi lesise-East, Dr. Gabriel Rugalema, Utsi letinhlanyelo tetibhidvo letetfulwa yi-World Vegetable Center titawudlala lichaza ekufezeni luhlelo lwahulumende lekulwa nendlala eveni, i-Zero Hunger Strategy. The government of Eswatini formulated its Zero Hunger Strategy as a programmatic tool towards eradication of hunger and malnutrition in line with the Sustainable Development Goals. The TAVI project must be seen, and it is indeed a contribution to Eswatini's Zero Hunger Strategy. Umcondzisi lomkhulu ehlangotsini letekulima ehhovisini leliyincusele live lase-Taiwan, Vincent Lin, utsi tibhidvo tinemphilo, ngako-ke titawusita emaSwati adle kudla lokunetitsako letifanele kuvikela tifo emtimbeni. I think we all know that the vegetable is a very important crop, especially is the key to contribute to tackle the malnutrition of people in the world. Mabhalane lomkhulu etiko letekulima, Sydney Simelane, utsi letinhlanyelo titawusita emaSwati latawuzuza kuto kutsi alimele kutsengisa. A handover of seed kits that will enable individual homesteads to realize subsistence farming. This is highly appreciated as it supports livelihoods for the low-income Maswati. Ngemnyaka wa-2021 emaSwati latinkhulungwane letilishumi nencenye, 11,400, azuza etinhlanyelweni live leSwatini lelatizuza enhlanganweni i-World Vegetable Center, kantsi kuleti talonyaka tinhlanyelo litiko letekulima lihlele kutizuzisa tikolwa letilishumi nesitfupha, emadladla langema-50, balimi labalikhulu kanye nemakhaya latinkhulungwane letisihlanu. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Sifiso Nxumalo, nginagiyani Msibi e-Research Center eMalkerns. Inhlangano i-Taiwan Technical Mission seyisebenzisana nemkhankaso we-1 Billion Rising kutfola bomake nebesifazane emimangweni kute baceceshwe ngekucala emabhizinisi labanawo basitakale kuwatfutfukisa akhule. Kungunyalo kucecesha labangamashumi lamane, lokucecesha kwabo kuchubeka eZulwini eCodec. Inhlangano i-Taiwan Technical Mission ngekusebenzisana nemkhankaso 1 Billion Rising bahlanganise bomake nebantu besifazane labasha labangamashumi lamane labachamuka etifundzeni totine telive laseSwatini kubafundzisa ngemakhono ekutitfutfukisa emphilweni. Kantsi-ke lokunye kufaka ekhatsi kucala nekukhulisa emabhizinisi kulabo lesebanawo. Inhloso-ke kutsi besifazane batiphilise, basitakale naselusitweni labaludzingako lwetimali kulokunye. Grace Dludlu wayoko inhlangano ye-Taiwan Technical Mission utsi ngaphansi kwelihlelo lwaKhutsala Mfati bahlose kukhulisa besifazane phindze babakhutsate kutsi batimele emphilweni. Sithi namhlanje abafunze ngalokuthi kuloko laba labanako lemakhaya bangenta emabhizinisi nanako kube nemali labayingenisako, babe nabo nanabo live nje labangakhona kulenta. Siyati ukuthi uma sewunemali nanawo sewutiva nanawo ngathi unesibindzi, uva nalokuthi ngathi ne-self esteem yakho iyenyuka, so kuyabasita kakhulu lokuthi bafunze ngalamabhizinisi, baphindze babuyele emuva bayowenda ngalendlela lefanelekile kuze ukuthi batfole inzuzo, babe nale mali yokukhona kufeza tidzingo tabo letisemakhaya. Siyati-ke ukuthi nawufundzisa make ikakhulu ngetemabhizinisi, le income layitfolako ayisiti yena kuphela, iphindze isite likhaya lonke, yendlulele lapho isite umndeni wonkana, endlulele lapho kumbe nemmango utawukhona ukuthi usitakale. Umcondzisi wemkhankaso 1 Billion Rising, Gordon Hlatshwako, utsi uyabutfokotela lobudlelwane labanabo kanye-ke nenhlangano ye-Taiwan Technical Mission. Lokusijabulisako-ke, i-majority yabo kunebantu labasha. Lesikholelwa-ke ukuthi nawuthwasisa umuntfu lomusha usuke usowugcine ukuthi labaningi bakhone lokuthi bafundze kuloko. So lamantfombatana or young women laba part of le training, ngibo lesesisibabo bataba mahlahlandlela ekufundisa labanye abantu labasha, ngoba sisasebenta le etigungwini lemangweni, sikhutsata lokuthi lokufundzisa sikucale kulaba abasakhula. Letifundvo tiyachubeka lonke-ke leli viki eCodec eZulwini. Etindzabeni kubika Giyani Msebenzi naMuzi Mkhonta, siseZulwini. Ubeka licala kutama kubulala ngekudubula Busa Thembumenzi Dlamini, longumfana welunga lephalamende lenkhundla yasekwaluseni, Sibusiso Mabhanisi Dlamini. Lelicala kutama kubulala Busa walenda ngelisontfo leliphelile. Uvele enkantolo kuMatsapha embi kwamantshi Mthokozisi Dlamini loyo lobekwe licala lekutama kubulala lokungubusa Thembumezi Dlamini loneminyaka lengama-30 lokungumusa welunga lephalamende lenkundla yasekwaluseni Sibusiso Mabhani Dlamini. Busa ubekwe licala lekutama kubulala Zwelethu Masuku ngekuthi amdubule kanye elunyaweni langesincele ngelihlobo lwesibhamu lweSingsu pistol lesinetinombolo letithi B177210. Lobucala Busa kuthiwa wabente endzaweni yaseMbhuleni. Uthe nakavele enkantolo Busa wathi nase afundzelwe leli cala lakhe watshela inkantolo ukuthi utatikhulumela. Manje Mthokozisi Dlamini watise Busa ukuthi licala lakhe litawutikana titinzatfu enyangeni letako. Wathi akabuyela ayogcinwa amaphoyisa. Manje watisa umsolwa kulendzaba ukuthi akahamba ayofaka sicelo sekutokela ngephandle enkantolo lenkulu. Busa kuthiwa usebentele emaphoyisa. Etindzabeni kubika Fortune Dlangamandla ngikuMatsapha. Umsebenzi wekwakhiwa kwelibhange letinhlanyelo tesintfu lelisha eMalkerns Research Centre sewusukume ngalokusemthethweni kulandzela kutsi inhlangano yetekulima i-World Vegetable Center ibambisene nelihhovisi lelincise lelive lase-Taiwan bahlangabete litiko letekulima kuleli ngetimali ekwakheni lelibhange. Lo msebenzi wekwakhiwa kwalelibhange letinhlanyelo pheceleti i-Gene Bank ungephansi kweluhlelo lelive lase-Taiwan lelicinisekisa kutsi emave ase-Afrika anetibhidvo letahlukahlukene naletanele. Mabhalane lomkhulu wetiko letekulima Sydney Simelane utsi loku kutawucinisekisa kutsi tibhidvo atishabalali lapha eveni. Sitowubona isite la khona kutawusukuma khona iproject ye-Gene Bank. Siyamangala besingacabanga ukuthi lemibhido yethu nalamagusha lesinawo lama traditional vegetables khona indlela lesingabeka ngayo la kule Gene Bank letawukwakhiwa la atawuhlala lenhlanyelo yawo eminyaka lenga up to 99 years. So in 90 years time from now ungakhona ukuthi uphindze futhi ukhiphe letinhlanyelo lapha emafrijini utifake kabusha emhlabathini timile. Lokhulumela lihhovisi lelincuse lelive lase-Taiwan kuleli Oliver Han utsi live lase-Taiwan litimisele kuhlangabeta emave lasesifundzeni lesisentasi ne-Afrika kutsi yacedze busweti. With the support of TAVI, the National Plant Genetic Resources Center, NPGRC, Eswatini, and the World Vegetable Center work together to establish vegetable gene banks and safeguard vegetable diversity for Eswatini, the Southern African Development Community, SADC, and the whole continent. In comply with the Eswatini Zero Hunger Policy. Ligoli lesibili lakamhlaba lentfutfuko lelikhonsako lihlose kutsi emave acedze indlala, akhicite kudla lokwanele lokunemphilo, aphindze atfutfukise tekulima letikhonsako. Etindzabeni te-Eswatini TV kubika Sifiso Nxumalo nginagiyani Msibi siseMalkerns Research Center. Lomunye umgomo welitiko letemidlalo nemasiko kutfutfukisa umculo kuleli ngekutsi bahlabeleli bakhone kwakha inzuzo ngekutsengisa etinkhundleni tebuchwephesha. Loku kuvete ngulebekamelele indvuna yaleli tiko Stanley Dlamini nakwetfula ngalokusemthethweni i-iPraise Festival lokungumsebenzi losekelwe inkampani i-MTN. Indlela lehamba embili kumaketha noma kutsengisa umculo umhlaba wonke kuletinsuku kusebenzisa emakhasi angqondvomshina. Umcimbi we-iPraise Festival uqhutshwa inkampani ye-MTN ngekubambisana ne-Destiny Music Group. Ufaka ligcozi ekutheni bahlabeleli bakhuthalele kutimaketha ngetindlela tesimanjemanje. Njengobe kude babe yingcenye yalomcimbi batawucale bavotele kusebenziswa amakhasi laphucukile. Umphathi weSwatini National Youth Council Stanley Dlamini utsi lokunqonywa litiko ngalomsebenzi kutsi angeke abashiye ngephandle nebahlabeleli labasaqatfuta kutemculo. Siba ka-arts and culture siye sithi phela ufuna silimikise lama-artist etindlini temaswati. Lokusho ukuthi when you want to consume music, we are taking music into the doorstep of every Swazi. Manje-ke lokuthi emaswati atabe aneligalelo lelikhulu ekukhetheni ngokuthi ngubani lomunye loyoperforma kule event lena kusiniketa-ke emandla ekutheni maye vele. emaswati noma-ke le event lena iyawaqabangela emaswati. Ngilenye indzaba kuya ku-event bakutshele ukuthi kunabani. Ngilenye indzaba futhi kuya ku-event la uthinte khona ngicela noma ngifuna ukuthi kube nabani. Umphathi wenkampani i-MTN eSwatini Wandile Mtshali uthi lokugcugcutela lenkampani kutsi ichubeke nalomsebenzi nakulomnyaka kutsi udlala indzima lenkhulu ukutfutfukisa umculo wetenkholo lapha eveni. Sike saba nabo ngemveni sisaletha bo-Joyous Celebration eminyakeni leminingi, but ngalo 2019 sasisiyajinja sathi sifuna lokuthi emaSwati anawo akuthole lithuba ukuthi ahlabele ngalesikhathi se-iPraise. Ngiko-ke ukuthi ngalo mhla ka-1 October sitawulanza emaSwati lahlabelako i-gospel ukuthi nawo abe part waloyo msebenzi we-iPraise. Basikhombisa bahlabeleli labangemaswati labatawube bahlabela kulomcimbi kani labathathu bekulichamukisa emaveni langephandle kwelive laseSwatini. Lobika-ke endzabeni teSwatini TV nguThando Kuhle Mdluli, nginasifiso Nxumalo eZulwini. Sikole lesincane saseMdumezulu ngaphansi kwenkhundla yaseDvokodvweni sasemukele inkhomo yelibisi letawusengwa lubisi ludliwe bafundzi. Lenkhomo lesikole siyiniketwe inkampani yahulumende lebuke kukhicita nekudliwa kwelibisi kwaNgwane i-Dairy Board. Tingamashumi lamabili tikolwa eveni lesenetinkhomo telibisi. Lokhu kulandzela kutsi inkampani yahulumende lebuke kukhicitwa nekudliwa kwelibisi kaNgwane Dairy Board inikete esikolwa lesincane saseMdumezulu inkhomo yelibisi. Bothishela nebafundzi bacale ngekufundziswa ngendlela lekubhekeke kutsi lenkhomo inakekelwe ngayo. Akhulumela lenkampani Mthunzi Dlamini utsi nangabe lenkhomo inganakekeleki ngendlela lefanele bayayitsatsa kuleso sikolo. Sibheke ukuthi ludliwe lubisi ekhishini, sishintshe imenyu yebantfwana kutsi tikwaloko phindze futhi bafundze bantfwana ngenkomo yelubisi. Bathi bafundzile kumbe ekuhambeni kwesikhathi umntwana utawuphuma naleso skill sekuthi akhone ukuchubeka naye atiphilise ngenkomo yelubisi. Siyathemba ukuthi batayiphatha kahle le nkomo la njengoba kubonakala ukuthi balungise amalungiselelo abo ekuthola le nkomo abesetulu kakhulu, kepha nje siyalandzelela kakhulu. Thishelanhloko wesikolwa lesincane eMdumezulu Claudia Zwane utsi akusibo bonke bafundzi labalutfolako lubisi emakhaya. Loku-ke kutowenta kutsi wonke umfundzi kulesikolwa akutfole kudla lokunelibisi. Primary sijabule kakhulu, itasisita ekhishini ukuthi bantwana bakhone kushintsha imenu, batfole libisi loluyi-protein ledzingekako emitimbeni yabo, nekuthi nje iletha intfutfuko kulesikolo ukukhombisa ukuthi siyatfutfuka ngekuba nale nkhomo. Zwane utsembise inkampane yaka-Dairy Board kutsi lenkhomo batayiphatsa ngetandla totimbili njengoba seyitawusita bafundzi nabo bothishela ngelwati lokufuya inkhomo yelibisi. Umbiko uhlanganiswe nguThembelihle Magutshwa, titfombe nguThemba Shabangu eMdumezulu. Ummango waseNkambeni emphakathini waseThuntini ngaphansi kwenkhundla yaseMadlanga eMphisi sewusukumele etulu kulungisa fenisi wekuvikela imfuyo kwekutsi ingayi emgwacweni kuyewubanga tingoti. Lokuvala kucale eSikhunyane kuya kuMadzanga. Bucopho waseThuntini Samora Zulu udvumise lo mango ngalesento. Zulu utsi sebanelethemba kwekutsi tingoti letibangwa imfuyo kulomgwaco setitawuncipha. Ummango waseNkambeni ngekubona tingoti lebetiya ngekwandza emgwacweni losuka eSikhunyane kuya kuMadzanga, ikakhulu lapho bese kufefenisi wekuvikela imfuyo kuya emgwacweni, ubese uyasukuma kulungisa lo fenisi kuvikela yona imfuyo kuya emgwacweni. Bucopho waseThuntini Samora Zulu utsi loku lokwentiwe ngulo mango kuhle njengoba yona imfuyo iya ngekuncipha kuya emgwacweni njengoba sekulungiswe lo fenisi. Unga Mthombeni, umsebenzi lomuhle lowentiwa ngilesive salakithi emphakathini waseThuntini, ikakhulu esigodzini saseNkambeni. Lesive nabakithi besolo sikhala esisolo sisho ukuthi ewu sifuna sale sivala, sasukuma ke sabambana sahlangana sahamba savala emgwacweni, ngoba emgwacweni letinkomo bese sitinengi setibuya la emgwacweni bese tishayiswa timoto, kulimale tihlobo tetfu, kulimale noma nalabathambela ngemgwaco, bese ukhandza ukuthi naloyo lolimale lwenkomo somele awubhadala imoto yemuntu sophindze uyotsinza nasesibayeni. Kwawenta-ke emaswati akithi lowo wabona ukuthi. Vele sekunesidingo sekulungisa emgwacweni ngoba bekasentele hulumende lo mgwaco kahle, wawuvala ngabofenisi. Kuletinye indzawo sithole ukuthi sekujutshiwe, kuletinye indzawo khanze ukuthi ifenisi ulele phansi, besingamnaki. Kodwa babonakala-ke senyalo savumelana, kwajutshwa emadrobhasi, wavuswa fenisi. Sihlalo welikomiti lelibuke kulungiswa kwalo fenisi wekuvikela imfuyo kuya emgwacweni, Mpostoli Ndwandwe, utsi lo msebenzi bawenta ngenhloso yekutama kunciphisa tingoti letibangwa imfuyo emgwacweni. Silungisa nangifenisi. Hulumende bekamfakile lo fenisi, kepha-ke ngekuhamba kwesikhathi wase uyonakala ngesizathu sesinkomo, kwafa nemagede. Sesibone-ke ukuthi simvuse lo fenisi ngoba usidalela tingoti kakhulu. Sisive senkambeni nje siphumile siyasebenza impela, sidimisele lokuthi sisebente la tingoti titophunguka, kuba tingoti tebantu netingoti letidalwa tinkomo, kutsi tinkomo tibe la emgwacweni bese ke kuqhamuka timoto, mhlambe leyo moto ishayise leyo nkomo, bese ke daleka tingoti, kukhanze ukuthi kufa abantu. Sithi sitokunciphisa lokho sibenguni basenkampeni. Kulomsebenzi lo mango bese ubanjiswa inhlangano yaka World Vision kufaka ehlelweni lwadlani usebente lolwente lo mango waphuma ngetinkani kutawuchuba lo msebenzi wekulungisa lo fenisi. Etindzabeni teSwatini TV, ngingibongozi Magagule, Nkambeni. Malanga lamahle, asemukele wona umbiko wetimali. Standard Bank. It can be. Asiphinde sikwamukele ngwane lomuhle, sesingena kuto temidlalo. Samukeliso Mdluli losekomitini labodokotela enhlanganweni ye-Premier League of Eswatini sewukhutsate bodokotela bemacembu kutsi kusalungiselelwa isizini lensha yemnyaka wa-2022-2023 bazame tonke tindlela kusita abadlali kutsi batilungiselele kahle baphindze batfole kulolonga lokukahle kute bangate udibana netinkinga nakucala isizini lensha. Mdluli bekakhuluma nalomsakato eMbabane. Kusalungiselelwa isizini lensha kuyaye kube lukhuni ekulungiselelweni kwebadlali, ikakhulukati ngoba basuke babuya ekuphumuleni isikhathi lesitse, lokwenta ukuthi kungaba malula ukuthi basheshe balimale. Samukeliso Mdluli longusekomidini labodokotela enhlanganweni ye-Premier League of Eswatini aphindze bengidokotela welikheselo lwesive lema-under 20 uthi bodokotela bemacembu abazame kunaka abadlali babo ikakhulu kulesikhathi lesi, baphindze baqinisekise nokuthi bayakuthola ukuphumula lokwanele. We encourage physical trainers and team medics to work together and make sure that athletes undergo medical checkups before they start the intense loading of the pre-season. We encourage teams to attend the training during this time and provide players with good diet and hydration. Water should be enough. Players should get enough rest after training, and we encourage teams to have clubhouses so that the players are monitored during training and after training so that we know they've rested and they were given good diet. This is the time to make players. So let's assist each other to have quality players in the country. Mdluli uthi kulimala kwabadlali nakuqala imidlalo yeligi isikhathi lesinyenti kubanga ukuthi esikhatsini se-preseason lo mdlali bekatilolonga kanjani. Lubikela umsakato Eswatini TV temidlalo, ngilinda Dlamini, kanti umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera eMbabane. Umphathi welibanga lelikhulu kuleli, Dr Phil Mnisi, uthi umcudzelwano wemidlalo wegaluva lowatiwa ngekuthi i-FNB Eswatini Nkonyeni Challenge ukhomba kuletha emathuba ebhizinisi kuleli uphindze ukhulise nemidlalo weligaluva eveni lakaNgwane. Mnisi bekakhuluma elangeni lecala lalo mcudzelwano lapho khona bekudlala labasezingeni lelisetulu, pheceleti professional golfers, kanye nalabo labasezingeni lelisephansi, ema-amateurs. Lo mcudzelwano udlalelwa eNkonyeni Golf Course. Umcudzelwano wekucala losekelwe libhanga le-FNB lapho khona lafaka imali engu-1.4 million emalangeni ungene elangeni lawo lekucala khona eNkonyeni Golf Course. Lo mcudzelwano lowatiwa ngekutsi FNB Eswatini Nkonyeni Challenge ungenelwe badlali abachamuka emaveni lahlukahlukene lafaka ekhatsi live leNingizimu Afrika, live leZambia, Denmark kanye nakulamanye. Umphathi welibhange lelikhulu i-Central Bank of Eswatini lophindze naye abe ngumdlali wemdlalo leligaluva utsi lo mcudzelwano uletsa litfuba lemabhizinisi lapha eveni kodvwa-ke uphindze unyuse lizinga lalomdlalo nalapha eveni. Lokwentekako-ke lomhlanjena ngilokuthi uhlangana nebantu labaphuma kulamanye emave, sihlephulelana lwati, siyakhutsatana. Lokukhulu-ke kutsi loku kuletha kukhula kwe-economy, ngoba kufika kwalabantu lapha eveni sebasebenzisa imali lesingathi foreign currency, bayigucule bayithathe ibe ngemalangeni, bathenge la ekhaya baphindze bahlale nasemahhotela. Siyajabula nje kakhulu kakhulu singema-golfers to be part of this. Nekudlala-ke naneli-pro, akusilula kudlala neli-pro ngoba usadlala naye sewuyafundza nawe sewucorrecta lapha nalapha. Thina labanye bethu kade sagcina nalokudlala, sesiyatsinzitsa nje nemaphutha lapha nalapha kudlala neli-pro. Dennis Mbingo longumphathi welibhange le-FNB Eswatini utsi sifiso sabo lesikhulu kubona lo mdlalo uthuthuka lapha eveni kuphindze kuhambise embili ematfuba ekwakha budlelwane etinkampaneni letahlukahlukene. No other sport will give you a minimum of 4 hours of quality time between the stakeholders. So you get to play for 18 rounds for half the day. And that is of value. And we do think that it's valuable for the economy, it's valuable for the country, and it's definitely valuable for the business. Badlali labahlukahlukene bakuleli kanye nalabo labachamuka emaveni nangaphandle bakhombe ukujabulela lo mdlalo. Akethu siva bunanzi nje, siyadlala igame lesilitsandzako, sidlala nema-pro namuhla. Ngidlala nemngani wami Ricky, kumnandzi konke, siyabonga baba. Ngikhandze it is well organized. The course is in good condition. Everything is happening ngendlela lekumele yenteke ngayo, on time and everything. And the hospitality ke kude lengingakusho, it's so good. Sisemnanzini la, kumnanzi nede ama-green ayagijima, afast, sho ukuthi balungiselela ama-pro vele. But ke njengoba nibutile experience vele nathi sibuka lokuthi ama-condition adlala ngawo lama-pro abanjani. So sithokozile nathi, siyalincenga impela. The competition is really high. Playing with high caliber guys like James really shows you how average the average golfer really is. Le midlalo itawuchubeka kute kube ngumhla ka-30 kulenyanga lesetulu. Lobikelo umsakato Eswatini TV kutemidlalo ngilinda Dlamini, kantsi umbiko uhlanganiswe nguFabrice Msonera aseNkonyeni. Sitawutiphetha ngwane ngekuphindza tihloko tato tihambe embili kulosuku lwalomuhla. Libandla lelikhetho nemincele EBC latisa sive senkhundla yasesiphofaneni ngelikhetho lekuvala sikhala selilunga lephalamende mhla tinge-30 kukholwane eminyakeni losetulu. Litiko letemisebenti lemikhulu nekutfutsa lidzinga imali lengetulu kwetigidzigidzi leti-5 temalangeni, 5 billion emalangeni, kulungisa imigwaco yelive lengasekho esimeni lesikahle. Umphathi elihlangothini lelibuke batsengisi ebandleni lelilawula emandla kuleli Eswatini Energy Regulatory Authority Tekla Maphosa utsi leli bandla liseta lucwaningo ngemaphilisi lafakwe emathangeni emafutsa etimoto lokuthiwa asita kuwonga. Sidishase sitibeka lapha engwane lomuhle tindzaba beseniphathe tona ngensimbi ye-7, sinanishiya naso simo selitulu semadolobha lakhetsiwe. Ebusuku lobuhle ngwane. Forward thinking. Yep. For my business, this means having an ICT partner that's way ahead of the curve. Connectivity that won't let me down, and cloud-based solutions that will ensure my data is protected and accessible to me from anywhere in the world. Imagine that. Live on the edge of tomorrow with MTN Business. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Simo selitulu benilethelwe baka-MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho.